Dibereng hamu do nasa hulahulamuna mamboan harbue pir. Gabe tulang, gabe. Asa huliathon hami harbue pir on jala hupasahat hami. Gabe tulang. Baen damang ma gondang liatliatna. Alai na mamboan harboras pir ma. Sititik ma sigompa, godang ma las ni ruma. Otik so sadia songon harbue pir naung pinasahat nami tu hamu boru nami, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Songon i ma, songon hata ni boras pir na hupasahat hami tu hamu boru nami. Marpungu di bagasan dame, las ni roha di bagasan tingki on. Jadi songon i ma amangboru, hatahonon nami ma tutu songon harbue pir na pinasahat nami tu hamuna. Dohonon ma songon hata ni natuatua. Pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ni hamu saluhut na angka amangboru nami, lujuluju ma nang pangomoan. I do tutu di hamuna saluhutna hulahula nami, songon i di hulahula ni raja nami on. Angka raja nami, raja bolon, las roha nami asa tolhas hamu tu bagas nami. Marhahipason diramoti Tuhan i, songon i hami marhahipason tongtong diramoti Tuhan i. I ma raja nami, di hata harbue pir na binoanmuna nangkaning tu hami pargaleanmuna i. Raja nami, manjangkon ma badan, manjangkon nang partondion nami. Asa dohonon ma songon hata ni natuatua raja nami, santabi raja nami, ndang na mamasumasu Tuhanta do. Sai hamu do na dipasupasu. Dalan nami mangido tangiang tu hamu, Tuhanta Debata. Asa dohonon ma songon hata ni natuatua. Asa pir ma tutu pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tutu tondi nami pargaleanmuna on. Lujuluju ma nang angka pangomoan. I ma tutu. Raja nami, raja bolon. Pasuda inna puna ni sakti palia. Pasuda da uhum tu na ula niba, ala sampe na so sadia. Molo tung Molo tung sai raja nami, holan tangan marsoba na boi tarbaen hami maradophon hamuna saluhutna hulahula nami. Songon na mandalani lojamuna raja nami, na so las hamu tu bagas nami. Las ma roha ni raja i, raja nami, raja bolon. Na ro ma hami manombanomba hamuna saluhutna hulahula nami. Asa atur ma tulang ma barisan ni tulang, asa ris hamu saluhutna tulang. Sombaon nami, tarsongon i ma pangidoan nami tu hamuna saluhutna hulahula nami. Songon i, dalan nami marsomba maradophon hamuna, songon na mandalani uasmuna na sahat holan hamu tu bagas nami. Raja nami, raja bolon, asa dohonon ma tutu songon hata ni natuatua, songon dalan nami martangiang tu Tuhanta Debata, raja nami. Asa sititik ma inna sihompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung pe songon i na boi tarbaen hami di somba ni ulu nami, maradophon hamu hulahula nami, sai Tuhanta ma na pasingkophon pasupasu. Manomba hami. Tanda ma tutu, na burju mangula hamu, na gogo mansari. Di sombamuna tu hami, tangkas do raja ni amangboru, hubereng hami, di na marhitehon ringgit sitio soara, ihut dohot aek sitiotio, dohot mual na tonggi. Jala di bagasan tingki on pe raja ni amangboru. Gabe tulang. Pos rohamuna. Adong do hata ni natuatua na mandok, molo mangalean tu hulahula, ndang mardia imbar songon mandangguruhon tu dolok. Molo dilean tu hulahula, pos do roha, jaloon do singkat ni angka pasupasuna. Gabe. Jadi di bagasan tingki on pe raja ni amangboru. Gabe tulang. Tarsingot di panjaloan nami di somba ni ulumuna di bagasan tingki on. Asa dohonon nami ma songon hata situatua, Bagot i na marhalto, dolok na marrobean. Ba horas ma di hamu raja ni amangboru nami saluhut na mangalean. Tu gabe na hami na manjalo, tu gabe nama di raja ni amangboru na mangalean. Naeng mamohol ma hami tu boru nami dohot hela nami di bagasan tingki on. Alai santabi ma jo tahe bah. Mangido hasian songkit jo molo tung pe ate raja ni amangboru holan tu boru nami ate, langsung marombo ate. Olo. Jadi pande nami na mamohol ma hami tu hela nami dohot boru nami di bagasan tingki on. Maminta gondang ma hami tutu. Asa gondang na ringgas-ringgas i ma tutu baen damang. Hata ni na matua mandok. Gambir sandairi, napuran sangkola. Di baba do daina, di tolonan do tabona. Na maminta gondang ma hami di bagasan tingki on. Baen ma amang gondang dairi, alai ho ma baen gondang tortor ho baen. sisompahon dohot na sinurungan, tung songon i pe na boi tarpasahat hami, mangihut tu Amanta Debata i tanda na pasu-pasu. Jadi songon i ma jo raja nami boru. Na rohamuna, marguna hami pargellengonmuna. Las rohanami, manjangkon ma di badan nami, manjangkon ma partondion nami, di saluhutna di mememuna i, saluhutna di poholpoholmuna i tu hami pargellengonmuna. Raja nami, raja bolon. Asa dohonon ma songon hata ni natuatua, songon dalan martamiang tu Tuhanta Debata. Asa riang ma di, asa bagot ma di na marhalto, dohot ma na marrobean. Horas ma pargellengonmuna na manjalo, marlipat ganda ma di hamu ulaon nami. Mauliate tutu, ulaon nami, las rohanami. Ima tutu. Didok natuatua, pinahamual tio, di batu bagasan panuhatan, dan mangan sitio-tio padomu. Na uli, Amang. Di hamuna raja ni hulahula nami, raja i Malau. Di apala di sadari on, ima di ari na uli na denggan na dipasupasu Tuhanta, apala di hita, apala di ombas on. Di ma na masa tu hita, di na rap hita mangudurhon ianakhonta, ianaknami dohot parumaennami boru ni raja i, manjalo pasupasu pardongansaripeon tu bagas joro ni Tuhanta. Denggan do mardalan pamasumasuon i di bagasan gereja. Suang songon i nang hita saluhutna paranak dohot parboru na mangudurhon. Rajanami raja bolon, songon na pasangaphon raja i apala di ombas on. Dison hupatudu hami, pasahat hami tu hamuna songon tudutudu ni sipanganon. Rajanami, dohononnami tu hamuna, di tudutudu ni sipanganon na pinasahatnami, tintin na tinopa baen na golanggolang pangarahutna. Ia tung songon on pe dipasahat hami tu hamuna, hami marga Tamba tu hamuna hulahulanami raja i ma laho, Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Sahat-sahat ni Solo ma inna rajanami, sahat tu bontean ni Tigaras, dipasahat hami ma songon tudutudu ni sipanganon. Sahat ma hita gabe jala horas-horas. Songon i ma rajanami, marsijalangan ma hita. Olo, marsijalangan ma, marsijalangan ma hita. Marhite on na mambuat di dalan na las di na sipailon, ihut do dengke sitiotio. Las ma rohamuna, lomo angka na uli, lomo angka na denggan, tio ma angka parsahiamuna tu joloan ni ari on. Asa dohononnami ma songon hata situatua, sititi ma sigompa, holong na situruma. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami, las ma rohamuna, Tuhan ma manggohi pasupasu. Ima tutu. Ah, tadi apa? Ah, panggohina. Olo. Ah, lanjut. Marbagi. Unang ada na gagal. Mantong, tarsada ma ia sutu parboru. Jala sahat ma angka na uli, sahat ma na denggan sian hami tulangmuna tu hamuna. Asa dohonon ma songon hata ni situatua, sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami. Unang adong hita na rapat, unang adong. Las ma rohamuna. Sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Ah, molo adong dope tambai hamuna, dongan na pardalanikkan. Jadi songon i ma di hamuna di berena, di berena. Jadi, di bagasan i rohami. Ah, tambai hamu, tambai hamu. Unang adong na gagal. Ah, unang rapat be hamu nian di sini, ah. Pintor tu sangka hamu deba. Tu alaman ni Ompu Pandri. Ah, na di Bure. Rista baen. Marsirupa hita, marsirupa. Nah. Hami di hamuna tulang ni helanami. Adong hata ni natuatua mandok, tinitip sanggar baen huhuruan. Jolo sinungkun marga asa binoto partuturan. Jala nuaeng pe di hamuna tulang ni helanami, marga dia do tulang ni helanami, tangkas ma boamu. Gabe ma jala horas di hamuna. Raja i tutu raja Malau. Apalagi na matua do na mandokkon, garis-garis ni gaja ma inna di rura pangaroan. Ia na manungkun ma tutu raja i, ingkon do tutu mahari marga. Ima tutu. Ia marganami, ima marga Sitinjak, marga sian pomparan ni ompunami raja i si Raja Solor. Songon i ma. Mauliate. Jadi songon i ma di hamuna marga Sitinjak. Marganami pe tong dohononnami, marganami ima marga Simelau na sarasa berandan. Jadi songon i ma nang di hamuna, tulang ni helanami, di ari na denggan di bulan na tangkas on, ro hami mandapothon hamuna. Ima marhitehon, di ari na denggan di bulan na tangkas na manjalo pasupasu pardongansaripeon. Borunami dohot beremu. Na marningot do hami, rajanami, raja Ampara Sidoli. Hot pe jabu i, hot margulanggulang. Tung boru ni ise pe dialap bere i, tongtong do boru ni tulang. Partingkian on pinasahat ma tu hamuna. Gabe ma jala horas di hamuna raja i raja Malau. Ampara Sidoli di denggan-denggan tutu-tutu, paranggi ma hami tu hamuna. Ampara Sidoli, nangkiningan tutu dihatahon ho do di naung manjalo sinamot ho ima sian boruku. Olo. Jadi di bagasan tingki on, dipatariashon ho do tutu tu hami. Ima di haha doli di denggan-denggan tutu hami marga Sitinjak marga sian pomparan ni ompunami raja i si Raja Sonang. Manjalo rohanami Ampara Sidoli. di hatamuna i nang di naung pinasahatmuna tu adopan nami di muara dirimuna marga Sitinjak. Mauliate ma tutu tadokkon tu Amanta Debata, asa anggiat na gabe di partutunan ni dua dapot na jinalahan, i ma di borumu naung gabe boru nami, di bere nami i naung gabe helamuna tutu. Asa anggiat dipasupasu Tuhanta i di bagasan tingki on, tong ma tutu ampara sitolu di hatami. Molo adong di angka ulaon tutu di angka ari na mangihut, molo damang di jolo hami manang di pudi, molo hami di jolo tutu asa damang manang di pudi nami. Asa dohonon ma tu ampara sitolu i ma songon nidok ni hata ni natuatua. Asa balintang ma tong panggabean, dohot sitadoan. Arinta ma tong gabe, ai nunga tangkas hita tongtong marsipaolo. Ima tutu. Ampara sitolu i di bagasan tingki on tutu toho do tutu songon na nidok ni hatamu. Asa dangka ni hau bulung ma na baen panjomuran ni rere. Toho do tutu ampara sitolu i. Dung sian dia pe tutu bere i mangalap boru, tongtong do i boru ni tulang. Jadi di bagasan tingki on tutu naung gabe sisada boru ma hita. Di bagasan marhitehite ulaonta di bagasan sadari on, asa na gabe tongtong ma tanggo ma na gabe i ma di legan-legan tutur hita na marhaha sidoli. Ima tutu. Jadi songon i ma ampara sidoli. I ma songon hata mauliate sian hami di hadolimuna di legan-legan tutur. Jadi i pe inang. Ho lestari, diboto ho do hata Batak inang? Oh, i do. Atik do alana tinggal i do ibarat dan atik do hurang ate. Jadi mauliate hudokkon molo diboto ho do. Jadi ingot ma inang i jala ulahon ate. Hata ni bapa Malau. Nangkining tangkas do ra dibege ho, hami ma tulang ni na mangalap ho manang sinondukmon. Jadi di siala ni na hudokkon tu ho inang, ndang holan marga Sitinjak na gabe dohonon bapam. Sungkun i ma na sinondukmon, ise do na sadalanan dohot Sitinjak. Molo patorang saonnari mungkin tarsongon na ganjang. Jadi boi ma inna di ari na mangihut. Alai ulahon ma sude di angka na uli di angka na denggan, asa na gabe jangkononmu inang i, pasahaton ni Tuhan ma tu ho di angka pasupasu na denggan da. Ima tutu. Pos ma roham inang molo diulahon ho do i, pasahaton ni Tuhan ma tu ho manang aha pe na pinarsinta ni roham. Jala hamauliatehon molo naung angka naung jinalom, i ma angka hinadenggan ni Tuhan inang da. Songon i ma sian hami i ma bapam. Jadi uha tu dia ma hita sian ampara sidoli. Pasupasu hamu ma jolo jo. Baru pasahaton pe angka pasupasu. Atas songon i dia na roha, alai jalo angka ina. Jalo angka ina i. Langsung ma rohamuna. Jadi songon i ma. Jadi rohanami ala nunga singkop ma sijalangan nama hita hulala. Jadi ise ma hita dusta hita maminta. Mauliate pande nami. Ala nunga dusta nami mardenggan hami na marampar sidoli, naeng marsijalangan ma hami di bagasan tingki on. Baen ma gondang na hombar tusi amang. Di bagasan tingki on hita mandok mauliate do tu Amanta Debata. Ala dilehon do hahipason. Roham tu son amangboru. Roham sian tu bagas ni ibotongku. Suang songon i do hamu angka na mardongan tubu, boru, bere, ibebere, hipas do didapot hami. Di bagasan tingki on las hian do rohanami. I ma na manjalo pasupasu pardongan saripeon. Borungku na gabe parumaenmu. Anakmu na gabe helangku. Sai anggiat ma antong dilehon Tuhan hahipason di borungku dohot di anakmu. Asa dohonon ma songon hata ni situatua. Andor halumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma ibotongku, mangiring-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Emma tutu. Pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondi ni ibotongku, jurujuruan ma angka panamotan. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat ulaonta di bagasan sadari on, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma horas-horas. Amang panggoar panggosi nami. Nunga pasahat ulos nama hami, baen ma gondang na umbahen tusi. Na sai ringan do roha na mareda na marbanari. Alani pos situtu do roham. Ingkon burju ma ho di keluarga besar marga Sitamba. So tung baen be songon pangalahoon na jolo ni oma dohot bapa. Ala ho nuaeng nunga tu keluarga ni marga Sitamba ho. Alani i gomos pangidoanku tu ho ito. Asa anggiat ma antong dilehon Tuhan di ho hahipason. Manang tu dia ho pe mangalangka, hami orang tuamu martangiang do tu Amanta Debata asa dilehon pasupasu di ho. Suang songon i ma di hamu hela. Di bagasan tingki on hamu nunga manjalo pasupasu pardongan saripeon sian bagas joro ni Tuhan i. Di siala ni i dohononku do tu hamu. On borungkon na tinodo ni rohamuna do on. Holong na masihaholongan do hamu. Ndang adong na husosot hami borungkon tu hamu, palias i. Alai holong na masihaholongan. Marhite holong na masihaholongan i hamu na dua. Anggiat ma antong dilehon Tuhan di hamu hahipason. Ganjang ni umur, manang tu dia pe hamu laho mangalangka sai tongtong ma diramoti Tuhan. Asa dohonon ma songon hata ni situatua. Balintang ma pagame tumandangkon sitadoan. Arimuna dua ma gabe borungku dohot helangku. Asal ma hamu tongtong marsipaolooloan. Emma tutu tulang. Bintang na dumiris ma ombun na sumorop. Anak pe di hamu diris, boru pe tung torop. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat ulaonta di bagasan sadari on. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma horas-horas. Emma tutu. Amang panggoar panggosi nami. Di na pasahat ulos nama hami, asa baen ma amang gondang na hombar tusi. Sitingki on hami nunga las be roha ni simatua boru dohot simatua ni doli. Las be di bagasan tingki on diboan hami ma digoari ma ulos hela. Asa boan helangku ma on tu paradatan. Tarlumobi molo adong angka hulahulam marsiulaon, on ma pangke helangku. Pangidoanku, so tung diboan helangku tu parjuhian. Asa anggiat ma dilehon Tuhan ma di helangku dohot di borungku ganjang ni umur. Jadi ma boru. Molo tung songon i pe na boi dipasahat omakmu tu ho songon sada kenang-kenangan. Las ma roham da. Diboto ho do ra keadaan nami, bapa dohot oma. Tadi godang-godang air sitanggungon. Asi ma roha ni Tuhan, sada pabagana lomak ma ho di pasahat Tuhan da. Tung songon i pe na dipasahat ni oma i, las ma roham manjalo i. Alana anggo hami dongan boru sambandung, tung songon on pe na boi dipasahat dongan tubungku na sambandung, las ma roha ni helangku dohot borungku manjalo, botima. Ai, dudu, dudu ma muse. Ima na gabe sulu di hamuna, na gabe tongtongmuna. Olo sian hami angka hulahulamuna, mungkin. Apa gua doang hati be. Alana hamu, ada yang tambah doang. Hamu belum doang hamu. Itu sama pernah buat kami, sama ulos doang dua. Laku betul. Sampai kamu nilai ulos. Asal apa semua? Kata si tua i. Tuhan hariaran di setengah di huta. Perlindungan dan itu pokoknya kedua dua. Sabuan apa na gabe raja, boru na gabe pardomuan. Iya, Pak. Tapi itu khusus na gabe tapi ya. Silakan boru mana kasih silakan. Iya. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, iya, iya. Boru Simbolon. Jadi di ho boru. Nang pe holan ulos siganjang rambutna huboan, unang nilai-nilai na boru. Godang do dipajak on, anggo on do. Alai, inang las ni roha ni godang do tu so. Iya. Mangadopi pesta on da boru da. acaramuna. Jadi i do tutu di ho anggingku Lestari. Nangkaning tutu di ho anggi dohot ho ito, nunga dijalo hamu be songon pamasumasuon parbogason sian jolo ni Tuhan. Jala tangkas do nangkaning didok disi, asa apa yang dipersatukan Tuhan tidak dapat dipisahkan manusia. Baen hamu ma on anggi jadi landasan di rumah tanggamuna. Sian mulai didok ho laho mamungka rumah tangga ho, jelas-jelas do hudok tu ho, ndang na gampang anggi marrumah tangga. Alai aha ma didok ho, toe ma. Berarti naung siap ma ho di sude tantangan nang resiko na naeng sihadapanmuna. Jadi di ho ito, mungkin di umur di ginjangku do ito. Alai ala nunga dialap ho jala nunga ditodo ho anggingkon na gabe anggim, mulai nuaeng nga boi be goarhonku ho anggi. Jadi anggi, burju-burju ma ho manganju si Lestari on. Mungkin 7 taon on mangaranto di Bandung, tangkas do diboto ho songon dia ahu paanju-anju on. Molo sian umur naposo dope on. Alai selalu do hutanamhon tu imana, nang pe poso ho ingkon dewasa do. Alai mungkin nga lilik ho mardongan ito an, nunga diboto ho be na lobi hurang songon dia pangalaho ni on. Di pangido roham na ingkon imana gabe parsanduk bolonmu, berarti naung siap ma ho ito. Pos rohangku di ho, jadi ma ho jadi kepala rumah tangga yang baik, saling menutupi ma hamu di angka na humurang. Natua-tuanta nunga be matua, angka barita las ni roha ma nian tu joloan ni ari on begeonmuna. Nang pe hamu anggingku, haduan molo laho marrumah tangga ahu, hamu do gabe sitiruon di ahu. Jala ahu ndang na lungun rohangku Lestari, naeng muli ho dilangkai ho ahu, daong. Ahu sandiri justru bahagia do. Alai di sisi lain memang adong do di ahu sedih ni roha, amang muli nama be si Lestari nami on. Saleleng on anggi mangaranto ho, ahu do didok halak oma na laho manganju-anju ho, pature-turehon ho. Nuaeng ndang ahu be jadi orang pertama, molo adong masalah ndang tu ahu be ho dohononmu. Tu itongkon nama tu anggingkon. Burju-burju ma ho inang. Burju-burju ho anggi. Jadi ma ho tutu parumaen na burju marsimatua, na lambas marroha. Malo ma ho anggi mambaen angka na denggan di angka keluargamuna. Jadi dison anggi hubuat do songon cendramata sian ahu, ra diboto ho do songon dia ahu kakakmu. Di angka materi mungkin nga diboto ho, alai ibaen las ni rohangku hubuat do songon cendramata tu ho anggi da. Tung na songon dia pe arga ni on, las ma roha ni dagingmu, las ma roha ni tondim. Alai sebelum so hulean on, endehononku do nian sada lagu tu ho. Jadi di lagu on ma sude angka poda nangkaning na hupasahat tu ho anggi da. Rimangi ma di bagas roham. Hamu parmusik nami. tu anggi. Iya. Lestari. Las rohanta, las, iya. Iya, las, las, iya. Jangan nangis, jangan. Udah, iya. Kasih banget terus, terus. Hami ma namborong sian Siborongborong. Jadi, tung songon on pe parroha nami, pasahat nami on ma na las on. So tung adong roham, anggi, berapa sih rupanya nilai ulos ni i. Alai, tangiang nami ma, martangiang tu Tuhan i, asa anggiat humatop anggingku dililiti andormu. Jadi, tung songon i pe sidohonon nami, songon hata ni situatua ma dohononku, hau galagala ma panjangkitan si Sakeus, manang di dia pe maringanan anggingku, ditumpak asi ni Tuhanta Jesus. Pasahat hami tu dongan na sarombongan na sian na nigorahon na sinangkan. Sudah, betul, betul.